Mzuzu masenzi beyi-25 ngoku ibethile intsimbi yaka 10 o'clock. Sixolise ke mphulaphuli ngokungena late. Nditshilo ke nathi ke kwi-second hour yethu kaMasakhane sincokola noNomkhitha Dingiswayo. She is a registered counsellor. Namhlanje ke sijonga ncakasana phantsi kwesihloko in fact esithi the impact of trauma on women's mental health. Ukhona ke na ulapha studio. Mem, good morning and thank you so much for joining us. Good morning, good Chuma. Namhlanje mama si jonga segment yethu sibiza ngoba na women are, and si jonga issues ezichaphazela abantu basetyhini. Namhlanje isihloko sethu sithi the impact of trauma on women's mental health. Ndiyafuna ke xa siqala incoko yethu siqale ngolhlobo. Zeziphi mhlawumbi ii-traumas eziqhelekileyo okanye esinokuqhelana nazo thina ezawuthi xa uzicacisa siqonde ubana oh okay I'm familiar with this one, ezithi zichaphazele abantu basetyhini and zibangelwa yintoni? Inkosi Bhuchuma, mandizibuyisele kubaphulaphuli bonke bevukani FM, ndibulise i-host yam Bhuchuma. Bhuchuma, i-trauma ine-categories. Kuxhomekeka kubana what happened to you, whether physically or sexually or emotionally. Yeah. Then is present ke ngoku at a later stage into indlela ethile umuntu azawubehave ngayo according to uba zenze ntoni na ezi zinto zenzekileyo kuye neurologically zamshape into who azawubecome abe nguye lo mntu. So it can present itself in the form of depression and anxiety. Abe ngumama or depressed, be ngumama or anxious ngalo lonke ixesha. I-depression ke ndingayichaza kanzulu. Ibe ngumama one-low self-esteem, ongazithembanga. Ongazithembanga nje neze okunzima nokwenza i-decision, is presenta ngendlela ezininzi ke senditshilo, okanye abe ne-sleeping disorders. Okay. Angakwazi ulala kakuhle, abe ne-nightmares. Then ke ngoku zonke ezo zinto ke ekugqibeleni practically ke ngoku uzazibonakalisa la mama practically kwi-interaction yakhe nabantu ne-environment ahlala kuyo because of that. I want us to go back to la part ye self-esteem. Zeziphi mhlawumbi izinto ezithi zenzeke ndileli nina lichaphazelekileyo with ezi zinto ubuzibalileyo ibana i-trauma izawubangelwa mhlawumbi yi-gender-based violence or whatever yento eyenzekayo. So ndizibona njani bana man ndiyayiluza ngokumama uDingiswayo i-self-esteem yam. Zeziphi iimpawu endinokwazi ukuziphikisha mna ndiselapha endlini before ndibe ndizawuphuma ngaphandle ndiye ebantwini and then ndiqonde ubana yeha anasana andisawuthanda umzimba wam ngoku, andisayithandi into. Zeziphi ezinye zezinto mhlawumbi? Izinto ezenzekayo kumntu one-low self-esteem, okokuqala ndiqaqise nje uba kungazithembi. Okay. You have been shaped by yonke lento yenzekileyo kuwe from the onset. Then mhlawumbi ibe iqalele ekhaya umzali, the primary caregiver. Ufumanise ubana khange akunike what was supposed to be done to you. But get to be specific to your question, i-decision making awukwazi ukudicide ungumama. Okay. Even noba kuthiwa mhlawumbi uyahanjwa kubhekwe endaweni ethile kungomama, uyahamba mama ubani, hayi andizazi. Okay, kube ngomso, kube yile mini kuzawuhanjwa awukazazi ude uhambe uyithatha i-decision wena on yourself. Okanye udisayidelwa ngabantu kuthiwe ngulaa mama ngumasiye. Uba kuthiwa kubhekwa ngapha ngabanye oomama uyahamba because kaloku ufuna ntoni? Ufuna i-validation. Awukwazi uhlala wedwa. Usoloko ukuyo yonke. Awukwazi uhluza ubomana indifanele lena indifanelanga. You are just going without taking a decision because ii-roots zakho azikho. Awunazo ii-roots zakho as a person yoba ube ne-high self-esteem about yourself. You are vulnerable in everything. So kulula ke ngoku-abuseka kulo mama lo because vulnerable. I want us to link trauma with mental health. Okay. Depression and anxiety as ba obusitsho mama. Yes.
zidibana njani ziyokwenza into eyi-one edibeneyo, and how dangerous it is xa sezidibene zonke ezi zinto emntwini oyi-one? Ezibambeni enkosi Buchuma. Yeah. Ezibambeni nditshilo ndathi ezi zinto can be traced kwi-onset yomntana. Okay. So ureyizeke lo mntana who has been exposed kwi-traumatic situations or witnessed okanye zenzeka kuye. Okay. So what is happening ke ngoku usoloko enexhala lo mama lezi zinto besenzeka apha ebomini bakhe. Ukhule ngumama onexhala kwi-well-being yakhe khange ibe right esengumntana. Usoloko anxious, usoloko esoyika. Usoloko akazi uba kuza kwenzeka ntoni, mhlawumbi it's physical okanye kusekhaya kune-violence okanye unomntu am-abuzayo apha endlini okanye even if ikwi-community Okay. i-violence, i-disaster, i-violence or any type. So into eyenzekayo ke ngoku ngelaa xesha ebekhula eba-exposed kwezi zinto, there's what is called umntu mos apha engqondweni yakhe ingqondo inee-chambers ezisikritha ii-hormones ezithile or ii-chemicals ezithile, oodopamine, ooserotonin ezisengqondweni. So as ba-exposed ngelaa xesha, i-stress hormones ziyaprodyuseka kakhulu. Ziprodyuseke kakhulu, abe kulaa mode ke ngoku ihlala i-anxious. Sekuhleliwe yena unexhala apha kuye ngaphakathi, u-anxious. Then ke ngoku ke angabuyi ke ngoku omnye from that because kangafumani ncedo lululeko lwaloo nto. Kwi-depression ke said ke they are intertwined, they are linked. On the side of i-depression, ezaa hormones bendithetha ngazo, ezaa chemicals ezisengqondweni, there's feel good hormone but there's happiness hormone. Ziyadistroyeka zona kwelinye icala, ziye ziphela mos udalwa unazo. Okay. Okay. Ube ngulaa mntana ukwazi uhleka xa uhlekiswa, ube ngulaa mntana uthandekayo wonwabile nabanye abantwana. Zidaliwe, they're embedded in you by nature. Okay. So we're-exposed ke ngoku kwezi stressful situations, awukwazi ke ngoku, ziyaphela kancinci kancinci, ziyaphela zidistroyeke. All right. Then ke ngoku at an later age ungulaa mama ungonwabanga, Oh, yeah. u-unhappy, u-anxious at the same time. Ungulaa mama ubitha. So there's a monster that is living within you. Within you. So noba ujonga umntu, umjonga ngalaa lens yalaa monster because it is the Yeah. mirror of what you are feeling inside of you. Yeah. Then because zona scientifically ziphelile ezaa hormones, or feel good hormone, or happiness hormone, Okay. ziphelile. So aziphindi zibuye ke ngoku, they shape you neurologically, you are that person. Awubazi babanye abantu kutheni bonwabile, as a result wenza nabanye abantu bangonwabi because awonwabanga. You develop ke ngoku nezinye ii-emotions, jealousy, anger, bene-anger issues, ube ziyazalana ke ezi emotions negative. Okay. Isawufika i-anger ibiza ii-cousins zayo, ithi kuyahlaleka apha. Okay. Ube no-jealousy, ube uyasnapha, uya-erupta, uyathini, awukwazi uphilisana nabantu. Even if you have been silenced, uba ungabikho vocal about how you feel inside, but ii-actions zakho abone bomntu, yeyi, pathologically, psychopathologically, ikhona ingxaki. Uve kusithwa ke ngoku, hayi suka yi-psychopath lo ngabantu aba-insensitive. Yes, you have been affected by i-environment okhulele kuyo, you are depressed. So uba kukho into eyenzekayo ke ngoku, even if ibilele, because you tend to push ezi zinto zibuhlungu to the subconscious mind. Uba ke ngoku kwenzeke into yayiretriever laa nto, ento kuthiwa xa u-interaktha nomntu ne, avuselele laa nto. Okay. Okay. Yes. Okay. Uvuka kwayo ke ngoku laa nto leya to the surface, it's creating another problem for you. Because kaloku ungulaa mntu ungekho bitter, so laa mntu ubitha. So kukho ke ngoku izinto ezithi izawuthi tap into that space
zi-activate laa nto subconscious mind, not the one in the conscious mind. Ukuzawukwazi wena uyicontrola xa ikwi-conscious mind because you are in the physical. But xa i-subconscious mind is stronger because even sowulele, it is working on you. Uvuka kusasa udown, awufuni uthetha namntu, uxakwe nguwe, awuzazi uba bekwenzeke ntoni xa bekutheni. Umuncu ubhitha, you go to church ubhitha, you go to work ubhitha, you go wherever you are bitter. Uhleli nje, you are a ticking bomb ekwi-calm down. That a touch ke ngoku is a move. Into nje umntu ibigqitha kuye xabana nabantu because kaloku kwayena njena has been laa nto imshapile neurologically, yamdala wangulo mntu anguye. Yakwenza omnye umntu Yakwenza omnye umntu. So even if ke you look at people ubajonga ngalaa lens, you are bitter. So raise abantwana raise in a way kuthiwe ubakhohlakalele. It's not that ubakhohlakelele per se, but it's the way ofilisha ngayo wena kuwe ngaphakathi. Kuthiwe uqinisa isandla is the way ofilisha ngayo wena ngaphakathi, because eza happy hormones, eza feel good hormones zazidalwe nguwe ziphelile because you have been exposed kwi-series of stressful situations zaku-affect ngo-neurological. Yenziwa loo nto ke. And xa ungenile ke ngoku kulaa depression mode, akululanga ukuphuma. Masithi ke ngoku awuhlalanga ukuyo, ibilele. Kubekho ii-triggers. Into yokutrigger. Yes, I was about to ask about the triggers, Mom. Yes. Yeah. Bekho into yokutriggerishayo. You are waking ke ngoku that monster ibe live, then ke ngoku ikulawule ke ngoku into doing izinto zanawo sowuhleli uthi hey but ndimthathe ngenabhola. Mamtikiswayo, so zibalile zonke ezinto, because I was about to ask into yobana how do you deal with yonke lento kwi-daily life yakho, emsebenzini, ekhaya, endlini, but you've already answered that. Ndikhopha njani nale nto yobana ngoku le trauma iya isanda, ii-hormones ziyaziphela. Also, xa ii-hormones ziphelile ziyakwazi ukuphinda zibe khona, okanye this is going to be the rest of my life, qha it's just that kufuneka ndiyize le nto, ndiyicinezele, but izawumane ihambe ivuka at some point. So how does it work? Enkosi Msasazi, ndizawuqala ndiphendule lo mbuzo wakho wokuqala ukuthi xa unele nantsika awuzawuhlala unjalo na. Yeah. Xa unale depression yakho. Depression. Trauma induced. Okay. Uzawuba njalo. For the rest of your life. But there are ways onokuzikhupha ngazo. Okay. Wena if ufuna uncedo, where you go to the professionals and talk about your feelings. Mhlawumbi wena usakhumbula uba kwenzeka ntoni na. Uthi wena ungubhuxhuma ndixakwe ndim. Yeah. Ndizibona sendisendlini ubana hey, noko ke kulaa ndawo ngengakhange uba ndimtrithe ngolaa hlobo. Bekutheni ze ndithi, why did I shout at somebody, at that particular person? Uthi hayi ndixakwe ndim. Then ke ngoku ke sizawungena i-professional izawungena nawe kwilaa uncomfortable zone ungafuni ungena kuyo wena. Sure. Kunye nawe, ingene kunye nawe ke ngoku. But you have to be ngumntu onenyani. Okay. Nomntu ofuna uncedo. Then ke ngoku ungena kwenu phaa kulaa hole wena kudala uzingena. Remember aba bantu they are scientific, they've been trained to do lo msebenzi in a scientific way. Sure. Ongena kwenziwa yifriend yakho obhuxhuma. Ongena kwenziwa ngumama wakho, ngutata wakho sele kuthande njalo. Okay. But akanakwazi ufikelela. Then you activate that core you. Ikhona ispace apha kuwe within you. That core, even if how small it is, activate again nguyena that core you into ubana akubuyise little by little. But unfortunately ke abantu uthi awufika kulaa zone uncomfortable athi i-professional help indivuselele amanxeba. I'm not coming back. All right. But kona if umntu uyalufuna uncedo, luyancedakala uncedo. Okwesibini ke ngoku laa nto bendike ndathi mhlawumbi for the rest of your life uyalufumana uncedo ngokubana masithi ziphelile ke ngoku ezaa hormones, those feel good, those dopamine, those serotonin, azireplayseki unfortunately. Mhlawumbi akuphelanga zona,
but because uyacinga laa nto kuthiwa xa ulele ucinga le situation ungumntu ocingayo obecinga kukhalapse mhlawumbi ezaa transmitters zezi chemicals Okay. ziyakwazi ke into yobana true ke ngoku into yobana uzawube ureferishiwe wade mhlawumbi uyofika to the scan bonakala uba no zona they can be transmitted but uye kwakolapsa eza transmitters. But ke lukhona uncedo olufumanekayo lobana zireplacewe ufumane uswe to the doctor wengqondo. Okay. Doctor ke ngoku. Well, Yes, the psychiatric doctor akurekomendele ke ngoku i-treatment ezawube ifanelana nawe like Psylift no Psylift zinantsi ke no Requip zi-treatment ozayifumana leyo. Enye uSpsylift ngowe-stress. as a stress reliever. Yes, ungakwazi ukusifilisha laa nto eza triggers. Kuthiwa ke mama uDingiswayo xa usele ezaa pilisi ungayitya nemali yerent. Uphola apha entloko ingathi awuphili kweli lizwe siphila kulo thina. Is that true? Buchuma uba apha ubuzitye kakhulu. Yeah. Uba mandithi yabona umuntu ophazamiseke ngengqondo. Okay. Ozibona engugqirha engutoni eqhuba imoto eqhuba iBenz eqhuba intoni suba zii-over. Okay. Suba zii-over ke ngoku umzimba wakhe u-overproduce ezi chemicals. Okay. Okay. So afunekanga uzitye kakhulu. You are under monitoring. So uba uze mhlambi to a registered counselor or whoever uye kuye or i-professional uyakumonitorisha. All right. Awuphindi ubane umane uzilawula uzityele i-treatment yakho uthi I'm good. Funeka umane uvisitha to the person okunikileyo azokubona uba noko ngoku you are starting to geza ngoku ufuna uba ligeza. So which means they are over emzimbeni wakho. Okay. So iyathoka i-dosage. In closing, Mama uDingiswayo sine 3 minutes. Do you think i-awareness eyenziwayo, be it zii-NGOs, urhulumente, radio stations, enough about i-trauma echaphazela ingakumbi abantu basetyhini in general ke noba ngubani na, but do you think senze i-awareness enough to teach people about these things? If no, zeziphi mhlawumbi ezinye izinto esinokuzenza to make sure that at least abantu are aware about ezi zinto? My answer is yes and no. Okay. Because it's good ukwenza i-awareness. Because abantu bazokwazi into yobana umntu athi mirror azijonge azibone ubana do I fit? Do I fit? Okanye athi ngusister wam ke lo kuthethwa ngayo. Lo ingxaki apha ekhaya. Okanye ngulaa malume wam, ngulaa brother wam, ngulaa colleague wam. Then imenza ke ngoku a-understand and amxolele because uyamazi ubana lo mntu akazenzi. So there's something beyond le nto ayenzile. Ikhona into eyenzekayo. Lo mntu lona uve kude wakhubazeka ngokwengqondo. Xa ukhubazeka ngokwengqondo ke Buchuma, it doesn't mean uzawuchola amaphepha. Okay. Uyakwazi uthi ngoku inguwe but ube ukulaa condition yobana you are not okay. Okay. Mentally. And ke i-mental illness abantu bayathanda uyi-ignora. Yeah, kakhulu. Before ube ne-high blood pressure, hypertension, ube neswekile, ube ne-Parkinson disease, ube nantoni, iqale engqondweni yonke le nto. Ya-affecta ke ngoku elo lungu lomzimba nina kokwenu, udongwelwa kokwenu lu-vulnerable kuso eso sigulo. Sitsho ke ngoku sivele ke ngoku kuwe because you have not addressed loo nto. Zama ukuthi ke it's good ukwenza ii-awarenesses. Okay. But ke abayifuni into efuneka ilandele ke ngoku is the treatment. Okay. Awe umntu but ke ngoku the treatment. So nzama ukuthi ke it's a yes or no because it's a yes kona but it must also touch into ethi should ubone into bana you are affected funa a professional help. Yeah. Yes. That's what is missing.
Mam Mdingiswayo, siyabulela wethu kakhulu ngexesha lakho. Sikufumana njani xa sikufuna? Ndiyafumaneka Bhuchuma apha ecala. Mhm. Ndiphaa Roman Catholic premises. Okay. Apho kwakuthiwa kuseconvent kudala. All right. On your way to kwamasipala ikhona i-building phayana njengoba icawa yaseRoma, Mhm. i-building egrey phayana eyayisetyenzwa ngoogqirha kakhulu, ooDr Mathetha were there ngexesha labo. Okay. Ndikunye phaa noDr Mahlo lo wenza the optometrician ephayana. Okay. The optometrist ephayana. So sikunye sobabini ndiyafumaneka phayana. Uyandifumana uze physically, Okay. but I prefer i-booking, I-booking especially kubantu yeah. abaphangela ukwenzela ubana ungafiki ulinde. All right. Ndiyazi ubana ngexesha elithile ubani Xeshana uzawungena nobani, but yeah. oondiqoke ndabathatha ke walk-ins Oh, okay. okwangoku. Okwangoku. Yes. Ndiyayithanda i-conversation yethu. Next conversation esizaba nayo, I would like us to talk about mental health and then ithunge iye kwezinye izigulo yenzeka njani lo. That will be our next conversation. Thank you so much, Okay, Mama. ke Siyabulela bhuti. ngexesha lakho. Bulela mna Bhuchuma. Well, that was Unomkhita Dingiswayo. She is a registered nurse, a counselor. And again, I'm talking about the impact of trauma on women's mental health.